Assalamualaikum, Lur. Kito spill lagi. Lorong Keramat Duo. So, kito jingok dulu Lorong Keramat Duo ni, kito masuki, betul. Lorong ini di pinggir sungai, Lur. Ini terus, terus ini. Cak inilah, Lur, kehidupannyo di pinggir taman ini. Oh, bukan Lorong Keramat Duo ini, Lur, luas, panjang dia. Terus Lorong Keramat Satu, kita spill tadi. Lorong Keramat Satu, nah ini Keramat Duo. Nah, luas, Lur, ini sampailah ke laut. Apo ini dinamoi Lorong Keramat? Karno di sini ado kuburan keramat. Lalu Lalu kagek, Lur. Kita spill sampai ke dalam, Lur. Nah, ini, Lur. Sampai di sini, sampai di ujung, kita langsung belok, Lur. Oke, Lur, kita terus kita spill sampai di ujung. Nah, Lur, sampailah ke Sungai Musi. Oke, Lur, inilah lorongnya. Inilah keadaannyo, Lur. Nah, Lur. Ini banyak nelayan di sini. Oke, Lur, eh. Wassalam.